أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب، لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر، كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون، ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين، فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Мурсалат суратан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул хьалха цо элира, АллахӀан дин харц деш болчара, Делан аяташ юхатухучарна, къобал ца дечарна Ӏазап хир ду, элира цо. Бохам хир бу, Ӏазап хир ду аьлла. ويل يومئذ للمكذبين. ХӀинца оха тӀедогӀуш долу аяташкахьа и Ӏазап муха хир ду хьадоссош ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цаьрга эр долуш ду къематдийнахьа: انطلقوا, дӀагӀо, إلى ما كنتم به تكذبون. Шаьш харц деш хилла долу хӀума дуй, цига дӀагӀо. Аша къематдийнахь АллахӀа бохург ца дича, лазаме долу Ӏазап хир ду шуна бохуш дуьнен чохь. Шуьга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьалха баьхкина болу пайхамарша а, Ӏалайхимуссалам, цара массара дийца ма дийцара шайн къаьмнашка. Делахь а цара и Ӏазап харц дора цара. И къамел тӀе ца лоцура цара. Букъ тухура цара цунах. Деллачул тӀаьхьа къематдийнахь гӀовттам ма дина, АллахӀа хьалха дӀахӀиттича хенахь цаьрга эр долуш ду: انطلقوا, хӀан, хӀинца дӀагӀо, дӀалелха. إلى ما كنتم به تكذبون, шаьш харц дина долу хӀума дуй, и харц деш хилла долу Ӏазап дарий, хьесап хир дац бохурий аша, жоп дала деза дац бохурий аша. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا бохурий, дуьнен чохь дахар бен дацарий, дахар дала а ле, цул тӀаьхьа цхьа хьесап дац, гӀовттур долуш дац, цхьа жоп дала дезаш дац, ахь хир ду бохуш долу Ӏазап, فأتنا ما تعدنا إن كنت من الصادقين, ахь тхуна хир ду бохуш дерг хӀинца де, хьагайта, хьо бакълуьйш валахь. كسفا من العذاب, стигалара дакъошца Ӏазап тӀедоссийнехь бохуш, боьраш кхаьрдаш хиллера къурайшаш шайн Дару Надва чохь вовшах кхетта, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу къамелах. ХӀинца АллахӀа хьалха дӀа ма гӀиттиний, вовшах я вигуш ма ду, إنما توعدون لآت, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Шуна хир ду баьхна долу Ӏазап дац, шуна хир ду мел аьлла долу хӀума, и тӀедогӀур долуш ду шуна. لآت, даххане догӀур долуш ма ду, ца дан йиш ма яц. Цундела انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. ХӀара керстанаха деш къамел бусалба нахана догӀуш ду хӀара. Ӏеса ваьлла, керстанаха тера хьо лелаш валахь, цхьа динца бала боцуш, ламаз, марха хӀума а доцуш, хьайх хиг деш хьо лелаш валахьа, хьо мужрим валахьа, Ӏеса стаг валахьа, керстанаха лелош стаг хьо лелаш валахь, хьуна догӀунара аят. انطلقوا, дӀалелха, гӀо шайна, إلى ما كنتم به تكذبون, шаьш харц деш хилла долу Ӏазап дарий, хьесап дарий, дало цига, хьовда цига. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب. ДӀагӀо, цӀерах хьалабелла болу кӀур буй, кхаа декъа бекъабелла болу. ЦӀе леттачу хенахь яьлча тӀехула кӀур болу-кх, боккха хьалаболу-кх и кӀур. кхаа декъе бекъалуш кӀур хир бу бах иза. لا ظليل ولا يغني من اللهب. Оцу цӀе юй цунна йовхонах ӀиндагӀ ца ло цо. Вай малх хилча, малх йовхонах ӀиндагӀ кӀел долу адам шен шело лохуш, паргӀато лохуш. Иштта ӀиндагӀ лур дац оцу цӀеран йовхонах цунна. ولا يغني من اللهب. Оцу цӀе ало юй цунна хьаечча йолу, цунаха лара а бийр бац уьш цо. Хьул бийр бац цо уьш. Цхьа а пайда боцу кӀур бу и бах. Цхьа а пайда боцу ӀиндагӀ ду и кӀурех долу. Кхаа декъе хӀунда аьлла Ӏеламнаха, цхьаболчара хьахо дина. ХӀокху дуьнен чохь инженерши церан основа ю. Треугольник цо цхьа ӀиндагӀ луш дац аьлла. Муьлхха агӀор ахь яздича ӀиндагӀ ца ло цо бах. Треугольнико. Иштта цхьа а церан ӀиндагӀ хир доций хоуьйтуш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и кӀур бу шуна цӀарах хьалабелла. Кхаа декъе бекъа а белла. Цхьанна агӀор ӀиндагӀ ца луш, я цхьанна агӀора лар ца веш. Йовхонах ӀиндагӀ ца ло цо, алонех хьул ца во цо. Цхьа а пайда боцуш болу кӀур бу шуна иза. Цу кӀел довла хьовса. Цара уьш, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш сийсаз беш бохуш ду цаьрга иза. ӀегӀуш санна муха хир дара, Ӏазап дечу хенахь цхьа пайдан хӀума а ду моьттича, хьо сийсаз ван гӀертачу хенахь муха олу? Цхьа уггар цхьа хьо ца моьттург хуьлий, кхин а сийсаз ву хьо. И санна хӀума ду иза. Хьуна цхьа паргӀато ю а моттийти, кӀелхьарвалийла ду а моттийти, кхин а хьо юкъарчу баьтта гӀортавеш хӀума ду иза. ӀиндагӀ ду а моттан, хьо кӀелваьлча, цхьа а йовхо, цхьа а шело яц цу кӀелахь, я цхьанна а ларлуш вац цу цӀарах. Царна дохуш долу Ӏазап ду. إنها ترمي, оцу цӀе юй, цо кхуьссур ю хьуна, بشرر, суйнаш кхуьссур бу хьуна цо, كالقصر, яккхий лекхий. И цӀе мел йоккхий хила еза, цо хьакхуьйсуш долу и суйнаш дуй, иза гӀапнаш санна лекхий, даккхий суйнаш кхуьссур ду цо цӀаро. Ша мел йоккхий хила еза. Цо муха хьо дуьнен чохь цӀе леттачу хенахь цо хьакхуьйсуш долу суйнаш кегий хуьлу-кх, цӀе ша йоккха хуьлу, суйнаш кегий хуьлу. Цуьнан суйнаша гӀапнаш санна йоккхий, гӀапнаш санна суйнаш ду цуьнан, ша мел йоккха хила еза. كأنه جمالة صفر. كأنه, цо кхуьйсуш долу и суйнаш дуй, хьанах тера ду аьлча, эмкал, йоккхий эмкалш яц, Ӏаржа бос болу эмкалш санна, иштта даккхий суйнаш ду цуьнан, цо кхуьйсуш дерш. Эмкалш цхьаболчара суфр аьлча, можа аьлла, Ӏарбой маттахь суфра, суфр аьлча, суфра ловн, бос бу иза, можа бос. ТӀаккха тафсирангахь дукха болу Ӏеламнаха тафсирангахьа Ӏаьржа эмкалш аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха цигахь лууш дерг хӀун ду? Эмкал я кӀай хуьлу, я можа хуьлу. Можа бохург ду, ало бос бетталуш бохург ду церан. Суфра, можа бу иза, Ӏаьржа ю и эмкалш, амма жимма можа бос бетталуш, ало йо, ало йо, аьлла цхьаболчара, ало бос болуш. Муха делахь, яккхий эмкалш санна масал даьлла. Ӏарбошна уьш кхетар болчара ма доссийна ду яра Къуръан. Хийла цара масалш дахкочу хенахь Ӏарбо кхеташ долу масалш царна даьккхина ду. Цхьа хӀума йоккха долчу хенахь эмкалш яккхий хуьлу церан. Цундела цхьа хӀума йоккха хилар гойту боху цо. كأنه جمالة صفر. Цхьаболчара даккхий мушнаш ду аьлла иза, хӀордкеман тӀехь лелош долу. Делахь а, муха делахь а, и кхуьйсуш долу и суйнаш дуй, даккхий гӀапнаш санна даккхий ду, уьш яккхий йолу эмкалш санна даккхий суйнаш ду-кх уьш. ويل يومئذ للمكذبين. Ма бохам бу, ма сийсазалла ю, ма дакъазло ю оцу дийнахь Делан аяташ харцдеш хилла болчарна кху дуьнен чохь. هذا يوم لا ينطقون. ХӀара де ду, оцу дийнахь нах вистхир боцу де ду хӀара. Цу дийнахь цхьа а вистхир воцу де ду хӀара. ولا يؤذن لهم فيعتذرون. Пурба а лур дац царна вистхила, уьш бехказа бовлийтахьама, бовлийта. Вистхила хьуна пурба хӀунда ло? стага бехказавала. Бехказавалийта. Кхузахь бистхуьлу бахка, уьш ша, царна бистхила пурба а лур дац, уьш бехказбовр болуш. Цхьаболчара «فيعتذرون» аьлча, «ولا يؤذن لهم فيعتذروا» хӀунда ца аьлла бах. Ӏарбу маттахь «فيعتذرون» хӀунда аьлла? Кхузахь лууш дерг хӀун ду? Царна бакъо лур яц, бакъо елча а, церан бехказло яа яц боху маьӀна ду аьлла. Хьо кхета там бу-кх, церан бехказло йо а йолуш, амма царна пурба луш дац боху дац цара. Церан бехказло яц, царна пурба а лур дац, иштта боху ду. Кхузахь цу йовма, «هذا يوم لا ينطقون» аьлла, кхузахь къамел деш кхечу аяташкахь, «يختصمون», къийсалуш хир бу уьш аьлла деана ду. ТӀаккха церан дегӀан бежанаш ле йолалур ю аьлла деана ду. ТӀаккха цаца къамел, цаца, «يا ليتنا، يا ليتني كنت ترابا», иштта латта хила дара, чан хилира со, цхьацца хӀума эр ду-кх цара. Кхузахь къамел хир дац боху, кхечахь цхьацца къамелаш деш хаа ма ло боху. Ӏеламнаха жоп делла, хӀа, кхузахь лууш дерг хӀун ду, дукхахболчара хӀун ду? Меттигаш ю уьш баха. Цхьацца меттигашкахьа хьуна вистхила бакъо лур йолуш яц. И де деха ма ду и де. Цхьацца меттигашкахьа хьо вистхуьлуьйтур ву. Амма муха делахь а, хьо мел чӀогӀа вистхиллахь а, бало бух болуш вистхир вац хьо боху цхьаболчара. Ахь вистхилча хьуна пайда бахьар долуш вистхилар хир дац боху. Цундела боху ду иза, вистхир бац уьш. Царна вистхила, ахь хӀума ца дикъ, ахь хӀума ца элакъ, ахь олу-кх вай. Цхьа къамел дича, пайдехь долу къамел ца аьлча. И санна хӀума ду аьлла цхьаболчара. Муха делахь а, هذا اختلاف المواقف олу Ӏеламнаха. Цхьацца меттигашкахьа вистхир бац, цхьацца меттигашкахь вистхир бу. Вистхилахь а пайдехь долу агӀор вистхир бац. Ӏеса нах, керста нах. «ولا يؤذن لهم فيعتذرون». Царна бакъо лур яц, уьш бехказа бойр бац, бойр болуш. ХӀинца стагиг бехк бохучу хенахь, цхьа хӀума ца галдаьллиг цо динчу хенахь, хьавалинчу чегӀучу хенахь, цунна цхьа а бехказло йоцуш долу хӀума динчу хенахь, и стага цунна вистхила пурба ца ло, пурба делча а, вист а хилур вац. И санна хьал ду хӀара. Дино, Ӏадато, массо а нахана юкъахь цхьа мегаш доцуш долу ирча хӀума стагера даьллачу хенахь, цунна бехк бохкучу хенахь, цунна бекхам бечу хенахь вистхуьлуьйту цхьаммо? Ца хуьлуьйту. Вистхилча, цунна цхьа а пайда буй? Бац. Вист мел хуьлу а кхин пайда боцуш Дала бен гӀуллакх ца хуьлу. Кхин чевор бен хӀума ца хуьлу. И санна хьал ду хӀара. Дуьнен чохь шайн хиг дина, Ӏеса хилла, нах байина, къаьркъа мийлина, хӀума лачкъийна, нахана зуламаш дина. АллахӀа дин харц дина, цхьа а ламаз, марха, массо а хӀума къобал ца деш болу, ял бо наха. Оха дийна шаьш вай дӀахӀитта деза, хаа деза вай массарна. «ولا يؤذن لهم فيعتذرون». Вистхила бехказло лур бац. Вистхила бакъо лур яц, пурба лур дац хьуна. Хьо бехказа вер волуш агӀор. Хьо бехказа вер вац. Бехказа валур вац. «ويل يومئذ للمكذبين». Ма бохам бу-кх, ма дакъазло ю-кх, ма сийсазалла ю-кх. Хьан? Аса дийнахьа, дуьнен чохь шаьш болчу хенахь Делан дин, ма Дала бахкийтина пайхамарш, Делан аяташ харцдина болчарна. «هذا يوم الفصل». ХӀара де хӀун де ду? Хьайна къастам бийр болу де догӀу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен халкъана юкъахь къастам бийр бу, бекхам бийр бу, бакъверг, харцверг ша йистехь долу де догӀу хӀара. «جمعناكم», шу, «والأولين», шу, шу уммат, шу умматехь болу Ӏеса наха, керста наха, шул хьалха хилла умматашкахь хилла болу керста нах, Ӏеса нах шаберш цхьа метта гӀовш доьгӀна. «فإن كان لكم كيد فكيدون». ХӀа, шайн цхьа говзалла елахь, хӀилла делахь, окху Ӏазапех кӀелхьардовла, окху жоьпах кӀелхьардовла, шайн аьтто балахь, шайга хӀун дала хьовсийша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «ويل يومئذ للمكذبين». Ма дакъазло ю-кх, ма бохам бу-кх, ма сингаттам бу-кх, ма сийсазалла ю-кх. Хьан? Делан дин харцдеш болу хила болчарна. والحمد لله رب العالمين. ХӀара къамел вайга тахана дуьнен чохь долуш деш ду. Къематдийнахь дийна дӀахӀиттеш ду вай шадерг. «جمعناكم والأولين», ша долу адам дӀахӀуттур долуш ду. «إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين». Шуна хир ду боху, хир долуш ду шуна, догӀур долуш ду шуна. Цхьа а кӀелхьарвер вац шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга. ТӀаккха жимма хӀо дино хӀун боху техьа, Дала хӀун боху техьа, пайхамар хӀун боху техьа, ХӀун дича оха дуьнен чохь АллахӀ реза волчу агӀор чекхвер те ахь? ГӀалат довлуш ду, ког дислуш бу. Хийла галдаьлларг дина, делахь а إلى متى? Кхин меллалц лелар ду вай иштта? Кхунах дӀажима хьехам хила, кху боху дай вай, Делан дине дерзе вай, даккха хӀуманаш дацара вай тӀедиллинарг. والحمد لله رب العالمين. ЛадугӀу шу. Керстанех туьканаш чуьра хӀумаш лечкъарх лаций ала бах. Къаьсттина Европехь цхьацца болу нах кхузара туьканаш чуьра хӀумаш лечкъайо. بسم الله الرحمن الرحيم. Доккха гӀалат ду иза. И хьуна магадеш цхьа Ӏелам стаг карор вац хьуна. Оха доккхачу дуьнен тӀехь бусалбанех цхьа Ӏелам стаг карор вац хьуна, и хьуна магадеш. Ӏелам стаг боху хьуна ас. Хьо керстанан махка дӀавахана. Хьо цига Ӏаш ву. Дуьххьара цкъа хьо цига ваха. Ӏеламна бехкамаш билчи бен цига ваха мага ца до. На постоянной основе цига Ӏа мага ца до. Хьо цига воьдуш валахь, я цхьа хуьлийла, я дарба лаха вахана, я Ӏилма лаха вахана, я цхьа рицкъ доккхуш вахана. Хьайн гӀуллакх чекх а даьккхина, хьан везаш иштта нет ду. Цхьа шолгӀа делахь, цигара и кехат а даьккхина, и виза тоьхна, цу тӀехь мел долу кехатна тӀе куьг таӀийна. Ас кхузахь низам лардийр ду, иза а дийр ду, важа а дийр ду, иштта аьлча бен цхьанна и виза луш яц, и хӀун кехат луш дац. И шадерг хьаэцна цаьрца и барт бина, и барт бина дӀа чу вахана хьо. Цул тӀаьхьа, المسلمون على شروطهم, бусалба нах шаьш бехкан болу билламаш тӀехь, бехкамаш тӀехь бу, лаьтташ бу. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود, хӀай ийман диллина болу нах, шайшин чӀагӀонаш ларъе. И цхьаъ ду. ШолгӀа, хьо дӀа а вахана, и хӀуманаш лелош хьо гучуваьлча, маж йолу стаг, дин ду бохуш, коьртахь пес йолу стаг, ван а вахана цхьа хӀума лачкъош гучувелла хьо. Оцу керстанахана хьох питана хир ду муххале а, хьох масал оьцур дац. فلا تجعلنا فتنة للذين كفروا. Цхьаболу Ӏеламнаха маьӀна муха даьккхина цигахь? Керстанахана тхох питана ма хилийта аьлла. Тхо гӀийла а, цхьаболчара ма аьлла, тхо гӀийла а долуша, тхо массо а охьатаьӀна а долуша, тӀаккха уьш нийса дин тӀехь балахь церан, уьш царна толам лур бара, уьш вайн тӀехула хир бара аьлла. Иштта аьлла цхьаболчара, цхьаболчара хӀун аьлла хаьа? Оха тхайн дин нийса лела а ца дина, иштта маьӀна даьккхина цхьаболчара. Тхох царна питана ма хила. Кхеран дин дика делахьара, хьагахь хаза гӀиллакх хир дара. ХӀара нийсо еш хир бара, бакъо тӀехь лаьтташ хир бара. ХӀара кхара, хӀара дин лартӀехь лелош ца хилча, хӀара хилча дин, оха хӀун до цу динах аьлла, питана хила йиш ю. Хьоьца Ӏаш чохь Ӏаш волу, хьан лулахо балахь керстанах, ахь цаьрца гӀиллакх ца лелаш, хьайн динан хазал, цӀенал, нийсал ахь царна гойтуш ца хилча, хӀун аьлла цара дин тӀеоьцур ду? ХӀун аьлла цара динца хьо везар вац царна? Царна-м иштта вуьшта дезаш дац, делахь а хьайга гӀиллакх хета дезаш ду, хьо царах тера хила везаш вац. Цара хӀун бусалба нахах тӀом биний, цара и диний, важа диний, и хӀуманаш цхьа хадош хӀуманаш дац уьш. Уьш дика а бац, уьш цӀена а бац, уьш боьха бу вайна хууш ду. Цу тӀе и хаттар кегдан оьшуш а дац. Амма хьо ву вай дуьйцург, хьуна мегаш ду, мегаш дац. Иза доккха гӀалат ду, мегар дац. والله تعالى أعلم وأحكم. Цхьа Ӏилма эцаран курс яьккхина ша боху. Ша эцна долу Ӏилма кхечарна дӀахьеха лаьа шена боху. Ша хьаэцна йолу методикица. ТӀаккха цо шена хьа ма хьеххара, ша шена иштта и курс а йина, кхечарна дӀахьеха бакъо юй шен боху. Цунна урокаш дӀа ца кхийсича, хьайна Ӏилма хӀун дан оьцуш ду ахь? Хьайна пайда эца, хьайна дӀахьеха, хьайна луъург дан оьцуш ма дуй хьайса. Цундела хьуна хӀун дан Ӏамош ду? Хьайна хаалахь, кхин хӀума ма делахь, пайда ма эцалахь боху. Иза бакъ дац. Ӏилма хьаэций ахь? Иштта методик проблема яц, дӀахьеха йиш ю, хьайна цунна пайда эца йиш ю, амма цо хьуна йохкина урокаш яц, уьш ма йохка. Цхьаьна, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Суьрташ распечатать дарх лаций ала бах. Ца дича гӀолехь ду уьш дам, хӀунда аьлча сурт даккха мега, ца мега, и хьалха дуьйна къовсам болуш хаттар ду иза. И даккха магинчара иза, даккха появитинаш чохь дӀахӀиттаре иза муххале дезаш дац олу. Ца дича гӀолехь ду, цӀена дерг а ца дича гӀолехь дерг ду. Амма суртан хьукам хӀун ду аьлча, и ца мега аьлча, церан бух бан бу церан. «Куллу мусаввирин финнар», аьлла. Ша волу сурт мел дуьллуш верг. Бохург ду-кх и. ЦӀергахь ву аьлча. Церан бух бу цунна куллу. Хьадисо, кулл ша верг аьлла хадийна боху цара. Сурт аьлла цӀе тӀе мел юуш долу хӀума цу юкъе доху аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха. Церан далил ду, тӀедожийла ю. Амма мукъара хӀун боху? Вайн Къуръан, суннат муха кхета вай цу заман чохь душ хенахь? Сурт хьанна олуш хилла? Сурт дуьллучунна олуш хилла я латочунах, лепить дечунах олуш хилла? Цара бен сурт ца олура боху. ХӀинца дерг сурт, цунах, сурт дуьллуш вац иза, цу юкъе ца догӀу боху цара. Иза куьзган чу хьажар санна хӀума ду боху. ХӀинца долу сурташ. Хьо верг тӀе воккхуш ву цара цигахь. Цундела къовса хаттар къовсам болуш ду. И мегаш дац ду аьлла хьо, хьан дош хьаэццехьа Ӏеламнех. Вукхарна хӀума ала мегар. Схьа ду шолгӀа, и сурт мега аьлча далахь а, хьа а даьккхина дӀахӀоттар, иза муххале, ца даьккхича гӀолехь ду. Амма даьккхичунга хӀума ала йиш ю, ала йиш яц, хӀунда аьлча даккха мега аьлла мазхӀаб тӀехь валахь а, цунна пайвитта цхьадерш хьукам хуьлу церан цигахь. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Шозза йитина йолу зуда юха хьаялош хилча, юха мах бан безий боху, я ша ма-ярра хьаялича мегаш ду? Цигахь мел хан яьлла юкъе? Йитинчул тӀаьхьа. Юкъе Ӏиддат цунна дӀадалале. Кхузза и цӀанъялале. Кхузза и цӀанъялале бохург ду, нах кхетар бу-кх, хьайдах и. Цкъа цӀанъелча, шолгӀа, кхозлагӀа и цӀан ма яллехьа, и долар дӀайолуш ю цунна. Цхьаболчара кхозлагӀа хьайда ма деана аьлла. Муха дӀа и кхузза и цӀанъялале йолу хан тӀекхачале цо ахь хьаялийнехь иза. Мах бан ца беза. Амма иза, кхозлагӀа цӀанъеллачул тӀаьхьа, кхо бутт баьллачул тӀаьхьа дукха хьолехь, кхо бутт санна герга. Кхо бутт баьллачул тӀаьхьа тӀаккха керла, мах бан безар бу. Цул хьалха мах керла бан безар бац. Кхо бутт баьлла йолу хан ю, примерно йолу бохучун ас тӀаккха кхузза цӀанъялале йолу хан ю, цигахьа юха яьрзина хьо аьлча, цхьа теш ца оьшу. Я Ӏеламнаха ву аьлла, ахь юха яьрзина хьо ца аьлча, хьо цунна кхидӀа уже хьо Ӏийчахьана. Зудчуьнца хьо Ӏама Ӏийна, иза юха ялар ду аьлла. Кхо бутт баьлла боху хан ю шуна вай. Амма Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀаккха керла мах бан безар бу. Валлаху таӀала аӀлам. Бер хьоьжучу хенахь Ӏабдуррахьманчик аьлла тӀетоха мега баха. Ӏарбоша сигӀату талаттуф олу цара цунах. СигӀату тасгӀир олу цара цунах. Хьоьжучу хенахь Анасехь Унайс олуш хилла. Анас, жим Унайс аьлча, жим Анас, Ясим атаьлча, Анасчик боху санна гӀуллакх иза. Иштта дукха цӀераш йина иза, цхьа а ма дац. Амма Ӏабдуррахьман аьлча, иза Ӏарбоша цунна шен тайпана ю церан цунна кеп. Ӏабдуррахьманчик аьлча, цхьа ойла еза, кего деза со иза. Иза маттахь кхиор долу, ца долу, билггал хадо жоп дац цунна. В основе мегаш-м ду иза, в основе. ХӀунда аьлча иштта деш хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка хьоьжучу хенахь аьлла олуш хилла. Ӏаишаха, Анаса Унайс олуш хилла. ТӀаккха кхечара Ӏаишаха Ӏаиш олуш хилла. Ӏаиша ма ю, Ӏаиш олуш хилла. Абу ХӀурайрах Аба ХӀир олуш хилла. Уьш цхьа хьоьжучу хенахь олуш ду иза. Иштта, кхийолу цӀе яц, ахь цунна аьлча хӀума дац. Кхийолу цӀе. Амма Ӏабдуррахьман, Ӏабдулла Делан цӀе цига тӀехьа йолу дела, цунах лаьцна кхечу маттахь муха ду, хьажа веза Ӏилманах цу хьокъехь хӀун аьлла. Валлаху таӀала аӀлам. Сразу кхузийтина хилча юха кхача йой, первый раз развод хилча. Диъ мазхӀабехь кхуза аьллахь, со кхузийтина йогӀун аьллахь, кхуза юьйш ю боху диъ мазхӀабехь. Амма ахьа кхуза олучу хенахьа, ахьа, ас хьо йитина йогӀун, ас хьо йитина йогӀун, ас хьо йитина йогӀун аьллахь, кхуза аьлла-кх ахь иза. Цигахь Ӏеламнаха цунна нийят хьожуш боху, хьо иза чӀагӀдан гӀерташ аьлла дара ахь, я кхуза дагардеш вара хьо аьлла, кхуза йожийта гӀерташ вара хьо аьлла. Литтаъкид аьлла дара ахь, или лил Ӏадад аьлла дара ахь олу цара. Со цигахь кхуза аьлла боху, кхуза йожа гӀерташ вара аьлча, кхуза йожа иза. Амма со кхуза чӀагӀдеш цунна дӀахазийта гӀерташ аьлла ду цу багӀахь, тӀаккха цхьа узбе хир яц иза. Амма кхуза, цхьана кхуза хьо йитина аьлча, иза диъ мазхӀабехьа кхуза йожуш ю. Цхьаццаболу Ӏеламнаха мазхӀаб ду иза цхьана мажлисехь, цо кхуза аьллахь, бӀаьзза аьллахь, иза цхьа узбе, цӀа бен хир дац аьлла. Иштта мазхӀаб долуш ду. Цундела иштта цхьа хӀума хилча, в основе цхьа мазхӀаб тӀе дӀабоьлху, амма цхьа хьал цхьа жимма плачевный хилча, там, бераш, кхидерг аьлча, цхьа кхин мазхӀаб тӀе товжина хьадалуш, цхьаццаболчара гам гина суна, кху доцчу иштта хьукам деш. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Подарили путёвку на умру, но муж не разрешает из-за того, что негде принимать гостей и нет возможности покупать подарки. Из-за этого не разрешает. Но она хочет тихо, молча поехать шен Ӏамал ян. Хьажа, Ӏумрати, иза махьрам хила веза цхьаъ, цхьа далахь. Дукхахболу Ӏеламнаха иза аьлла ду. ШолгӀа, хьан махьрамегара пурба дезар ду хьуна иштта хьал далахь. Цундела тихо, молча бохуш яхча нийса дац. ХӀун кхето хьажа мегар ду, подаркаш ца подаркаш дац, коьрта таро ю, путёвка елла, кхуза ягӀа яхана хьайогӀур яра аьлла. Амма и путёвка цхьана зудчун бен яцахь, майрачунна а махьрамийн яцахь иза, тӀаккха таро, махьрам верг таро яцахьа, дукхахболу Ӏеламнаха могуш дац, ва ма аьлла ШафиӀиса магадо хьаж тӀера даккха, цкъа фарз тӀера даккха магадо цо иза. Амма юха хӀора, юха, юха, юха цига лелар иза дика хир дац. Махьрам воцуш лелар, мухли мегар дац. Цундела хьан май реза а вай, цхьа берте а долий, цхьа хӀума де. Цунна объяснить а мегар ду, подаркаш имаш дац коьртаниг. Цига вахар вара, Ӏибадат дан воьдуш ву цига верг. Илла била реза хуьлуш вацахь, ца яхча гӀолехь ду. والله تعالى أعلم وأحكم. Мулк суратах лаций, ала бах, цо Ӏазапах ларво олуш хезира шена. Амма иза шена тӀехь лело деза олуш хезира боху цунах ца кхетарша. Юха, юха лохарт. Мулк сура дуй? Иза хӀора буьйсанна дешар дика ду олуш хезира шена бах. Каш Ӏазапах каш Ӏазапах хьалхавоккху. ТӀаккха и Мулк а шена тӀехь лело деза олуш а хезира шена, цунах ца кхеттера ша бах. И хьан тийсарехь цун чуьра маьӀна шена тӀехь лело деза аьлла хир ду? Иза Мулк, дуьххьара, из аяташ, сурат тӀе а дехкина, дехка а дехкина, тӀе а дехкина лело деза бах, иза лело ца деза. ШолгӀа и дешара, хьадис ду, цу хьокъехь Ӏамал ян мегар долуш хьадис ду иза. Цхьаболчара оттарийна цу хьадисан далахь а, фадоилул аӀмал, еза Ӏамалш йолчу меттехь Ӏеламнаха иштта хьадисца Ӏамал йо. Цундела ваджиб дац, фарз а дац иза. И хӀора маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хилли хьо дӀавижале йолу хан ю-кх иза. Оцу хен чохь Ӏа иза, муьлххачу хенахь Ӏа дешахь, каш Ӏазапах хьалаваккхар ву аьлла деана ду. Амма тӀаьхьа дац иза. Дешча дика ду, ца дешча къа а дац. والله تعالى أعلم وأحكم. Салам маршалла ду баха. Прическа шина тайпана бен хуьлуш яц аьлла хезна шена, вай динехь бакъ дуй иза? Шина тайпана аьлла ца хезна суна, делахь а, иза прическа ечу хенахь, نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن القزع аьлла, къазаӀ магийна яц аьлла. КъазаӀ хӀун ю аьлча, أن يؤخذ من شعره ويترك аьлча, мешан тӀе цхьацца метте хьаоьцу вукхунна Ӏадуьтча. И йолу прическа мегаш яц аьлла. ТӀаккха цу юкъе догӀу те тахана оха заманчохь лаха дика, лаха йой, лекха жима яхийтар. Цхьаболчара и цу юкъе догӀур ду аьлла. Цхьаболчара цу юкъе догӀур дац аьлла. ХӀунда аьлча цигахь лууш дерг къаьстина жуьгташий, цу хенахь цара лелош хилла боху, и цхьа юкъе меш дӀа а йохуш, цхьа юкъа юьтуш. Иштта ца хилчахьана, и ца магийнарг аьлла. Муха делахь а, хьан корта миш жима, хьан корта табича, волахь дерг, цхьатерра уьш лахера волахь дерг ду. Амма жима, окхуза окантовка еш, жима лахийнера аьлла, кхин галдала ма дац, والله تعالى أعلم. Къаьстина, ну, амма керста нах догӀу цхьа еш хӀуманаш яц, цхьа лаха тӀуьска а, дин тӀуьска а боху, кхин тӀола цхьа хӀума юьший, цхьа кӀуж юьший, цхьа хӀуманаш царах таро мегар дац, и мегар дац. من تشبه بقوم فهو منهم. Къомах тарвелларг цара ву аьлла. Хьадис жима оттарийна долуш делахь а, хьуна Ӏамал ян мегаш ду и ларвар, керста нах таро мегаш дац. И хьадис иштта оттарийна делахь, кхин дуккха хьадис ду. خالفوا المشركين, мушрик нах хилпо е, царах тера ма хила. جزوا الشوارب، أحفوا اللحى، أعفوا اللحى, мажош йита, мекхаш ларга, царах тера ма хила, цара мекхаш деха дуьтуш хилла, царах тера ма хила. Иштта са хьакъаста аьлла ду вай кхидолу хьадисашка, маьӀна нийса ду цуьнан. Хьадис ша Ӏамал ян мегаш ду. والله تعالى أعلم وأحكم. Майрачун фамили хилча, и юха хийца еза шен баха, ша ненан фамили тӀехь ю. Ненан фамили тӀехь ю? Ну, ша дуьнен чу йолчу хенахь дас шен фамили ца елла, ненан фамили тӀе язйина ю и. ТӀаккха хӀинца нехан цӀен тӀехь йолуш шен цӀийнден фамили тӀехь ю. Шен ден фамили хийца еза, самого начала дуьйна. Майрачун мегар дац, я ненан фамили а нийса дац. Хьайн ден фамили ю, муха агӀор кехат чу дӀа а нисдай, ден фамили хила еза. Нислуш далахь уьш. Илла-билла нислуш дац, цхьа галдаьлла, цхьа хала хӀума далахь цигахь, хьо ерг Ӏадуьтур ю ахь. Амма майрачун дехьа яла ца еза, муххале ца еза. والله تعالى أعلم. Жима волуш ца дина ламазаш метта муха хӀитта йиш ю? Хьуна примерно хаа ма хаьа хьуна, хьайн мичча юкъахь ледарло йина. Хьо 15-ра ваьлла мел хан ю. Хьо 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа мел хан ю хьажан. Ламаз ца дан мегар ду, цхьацца деш, шишша деш. Дича гӀолехь ду уьш. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха дан деза аьлла. Дан деза аьлла Ӏеламнах, имам ШафиӀи, имам Малик, баккхий Ӏеламнах бу. Цундела дича гӀолехь ду. Бакъара сура дешар дика ду олуш хезнера шена баха. Нагахь санна Бакъара 40 денахь дешахь, 40 дней. И дешча доӀан АллахӀа жоп лур ду аьлла хезнера шена. ДоӀан жоп лур ду аьлла ма ца хезна суна. لا تستطيعه البطلة, сахьиршна хала ду иза, мунафикъ нахана хала ду иза. ТӀаккха и дешча дуккха пайданаш бу Бакъара тӀехь. Амма хьайн ма-хуьллу иза дийнахь дешча чохь дика хир ду, дезаш ду. Амма доӀан жоп ло аьлли, мунафикъах цӀанло аьлли, иза хадош хӀумнаш дац. والله تعالى أعلم وأحكم. Божарш корта басар бан мегий боху? Божарш корта басар бан, корта мажа йича хӀума дац. Къаьстина цхьа муха дара иза. جنبوا السواد аьлла, Ӏаьржа босах ларло аьлла цхьа деана ду. Амма басар бохург ду вай, цу хина царна деш хилла, цунна долу хьукам ду иза. Хина хьокхуш хилла-кх, мажди, иза хьакхар суннат долуш ду, хина хьакхар. Цунна долу хьукам ду иза. Амма Ӏаьржа جنبوا السواد аьлларг дарий, Ӏаьржаниг ма хьакха аьлларг. Иза мега боху Ӏеламнаха. Мухьаддисинаш бу баккхий болчара. ХӀунда аьлча и جنبوا السواد, Ӏаьржачунах ларло, Ӏаьржаниг ма хьакха аьлларг, иза ривая мудража бац, зияда мудража, юкъа кхоьссина, ровичо аьлла ду боху. Пайхамар дош дац боху цара. Хьадис дуьйцучо юкъа кхоьссина ду боху цара иза. Ткъа иза юкъа кхоьссар, иза гӀийла луш ду цара. Цундела къаьжвелла волахь. Къаьжвеллачу хенахь ду шуна и хьакхар. Къаьжвелла волахь, маж тӀе хьакхар, меш тӀе хьакхар, хина хьакхар, и суннат долуш ду. والله تعالى أعلم. Амма хьайн бос хийцар дарий, Дала хьуна белла бос хийцар, къаьллачу велла а воцуш, иза нийса дац. والله تعالى أعلم. Кхузахь хаттар ду. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хьан юьртара ю ша боху, Хасаев Зайнди вешан йоӀ. Хаттарна жоп лур дац, лур ду, марша йогӀийла, цхьа маршаллаш лоцу. Юьртахойшин отказ дан йиш йолуш дац, хӀуъа хилла. Бехк ма билла, юьртахой хьоме ву шуна. ЛадугӀуш ву-кх. Маккахь юх-юха маьждиге оьхуш Ӏумрат чу дехкар муха ду? Хьо Ӏумрат дан вахана ву, делахь юх-юха Ӏумрат чу дан боху. ГӀолехь дерг, хьайна тӀера хьо цхьа Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа Ӏибадат деш, хьан маьждиге оьцуш, хьан ламазаш деш Ӏар, иза уггар гӀолехь дерг ду иза, пайхамар, асхьабаш а цара иштта деш, صلى الله عليه وسلم، رضي الله عنه. Хьайна юх-юха хьайна тӀера Ӏумрат чу дехкар иза цара лелийна дац. Амма дехка йиш юй аьлча, дехка йиш ю Ӏайшатига дехкитина. «أيرجع الناس بحج وعمرة وأرجع بالحج», аьлла. Нах хьаж-Ӏумрат даьхкина цӀа богӀур бу, со цхьа деккъа хьаж дихкина гӀур, аьлла. Ламаз дан йиш йоцчу хенахь еана, иштта хьаж бен дина ца хилла цо. ТӀаккха цуьнан ваша Ӏабдуррахьман вахийтина, цуьнга хьаж дехкитина, Ӏумрат дехкитина. Цо шена тӀе дина ма ца хилий, цундела цунна дехкитина. Хьайна тӀера юха-юха дехкара иза цара деш ца хилла. Амма кхечунна хьан веллачунна тӀера белла, ден да, ден нана, нен да, нен нана, цаьрга хьо Ӏумрат чу дехка лууш валахь, цхьа хӀума дац, ваха оьшуш хьан Ӏумрат чу дехкар ду хьан. Дукхах болу Ӏеламнаха магийна хӀуманаш ду шуна иза. والله تعالى أعلم وأحكم. Футбол хьажа мегий боху. Хьан масийтта, нагахь санна хьо хьайн фарз долу ламаз, хьайн суннат дерг, хьайн ламаз, хьайн Ӏибадат кхочуш а дина, хьайн АллахӀа тӀедехкина долу хӀуманаш кхочуш а дина, цунна цхьа а деш зе а доцуш хьо хьош валахьа, хьажа мегар ду. Амма цо хьо хьайн ламаз хан дӀа а туьйцуш, ламаз хенахь а ца деш, Дела хьехавара хьо цу юкъара воккхуш, иштта хьош валахь, иштта нийсар дац. Иштта мегар дац. Цундела хьукам хӀун ду аьлча, иштта хьарам ду аьлла, мегаш дац аьлла, аьлла шибан бу, и хала ду. Ловза мегаш ду футбол. ДегӀ меттахь. Ловзуш хьаьжча, хьо, хьуна галдаьлла ма дац. Футбол вай хьажа ца мега алахь, телевизор чухула я гийцахь, арахь, хьайн накъост футбол ловзуш, цаьрга хьажа мегаш ву, хьажа мегаш ма ца хуьлу. Иштта дац. Футбол ловза хьажа мегаш ду, делахь Ӏибадатах дӀаверза волуш агӀор хьажа мегаш дац. والله تعالى أعلم وأحكم. Хаттар до, хаттарх ца кхеташ, юха-юха деша аса. Керстанал лелийнарг цаьрга дӀадаккхича, къам хир, со ца кхета, къам хир дац суна. Керстанал лелийнарг цаьрга дӀадаккхича, къам хир дац суна. Со аса хаттар кхеташ, юха-юха дала, и хаттар со кхеташ вац аса. Керстанал лелийнарг? Керстанал лелийнарг цаьрга дӀадаккхича, къам хир дац суна. Вопрос кхеташ дац. Хаьттинчу. Шу ма дац олу. ХӀа, керстанал церан порча боху цо, ю олуш элча. Со кхетам ца кхетам. Керстанал церан порча ю олуш. Масийтта дешира аса. Цхьаммо аьлла, исламский дарба дан ас. Валлахь, ахь цхьа язъяр цхьа, не нохчийн маттахь цхьа тамашийна язйина, я гӀазкхийн маттахь ца язйина. Цхьа чётко, цхьа компактно язде иза, язъе хуучуьнга яздайта, хьуна чӀогӀа эша, тхо ца дешало, тхоьгахь корматаллаш яц, хӀара хӀумаш деша. Муж дочки является ли махрамом? Конечно, конечно. Хьан йоӀ яхнарг, хьан нуц хуьлуш, хьан нуц махрам ву де, дер ву. Цунна и дола ма яллехь, къематде тӀедаллалц хьан махрам ву-кх иза. Цо и йитча а даже, хьо цу махрам йолча дӀа ца йогӀу. Хьайн нойцаца. وأمهات نسائكم. Шу, وأمهات نسائكم. Шу хӀусамнаной, наной буй. Уьш а шу махрамаш бу шуна аьлла, Къуръан чохь деана ду. Дер ву, ламаз ца догӀу, махрам ву, цунна цӀа а йиш ю, куьг кхетча бу ду маца. Хиджаб именно. Ташаххудехь шахӀадат доьшучу хенахь ойуш болу пӀелг маца ойуш бу боху? ДӀадолучу хенахь ойуш бу и? Иза Ӏеламнаха, иза ойбуш хилар, дӀадолучу хенахь дуьйна ойбуш бу иза, я шахӀадат далучу хенахь ойбуш бу иза, я Делан цӀе массо а йоккхучарна ойбуш бу иза, аьлла, Ӏилман тӀехь къовсам болуш бу. Муха делахь а, изначально дуьйна хьалаайбина ахь латтича, цхьана дехьа хьо кӀалун ян дац-кх. Ахь вообще пӀелг ца айбича, иштта куьг охьадиллина ахь ламаз дича, хьан ламаз кхочуш хуьлу хьуна. Суннат ду иза. Айбича, хьуна ял ю, латтича. Ца айбича, хьуна къа а доцуш суннат ду иза. Делахь а иштта Ӏаддита мегар дац суннат. Ну, вай цхьа вовшах цхьа Ӏиттарш, къийсарш, къийсий хӀума дац иза. Иштта аьлларг бу, жима ластабе аьлларг бу. Тхо цхьа хьера а ваьлла, цхьа иштта пӀелг бетта бохуш, цхьа хӀуманаш лело мегар дац, жима ластабар. ХӀума аьллачара хӀума дац. Делахь и бетта аьллачеран хьадисаш дукха хьо кего даьккхича, бух болуш дерг кӀезиг ду царна юкъара. كان يشير аьлла, иштта хьажийна латтабора аьлла, иза бух болуш ду массара а боху. Ахь мича хенахь хьалаайбо иза, жима разногласие, в начале или конце, или шахадат алучу хенахь. Галдаьлла хӀума, иштта дича галдаьлла хӀума дац хьуна. Шозза йитина йолу зуда юха мах бина хьаялийна боху, керла мах бина. И хьаялийча, юха а кхо попытка юй цунна боху. Яц де. Всё, дойла шу. Кхо попытка ца хуьлу дера. Юха а цхьаъ хуьлу цунна, хуьлий? Цхьаъ бен. Йисан. ХӀа, цхьаъ бен ца хуьлу йисаниг. Кхо попытка маца хир ю, йита-йита, кхечахьа маре а яхана, цо йита-йитина, юха хьаялайо, тӀаккха заново хьан тӀекхетар ю. Юха а кхузза. Юха а кхузза хуьлу. Амма иштта ца хуьлу дера. Попытка аьлча хаза деллера суна, деза. Хьиджаб именно и доккха чуоладелла йовлакх ду, я хӀинца санна легашкахь дихкина йовлакх ду? ШарӀо иштта хадам бина бац. يدنين عليهن من جلابيبهن. Коьртера хӀума, цунна царна дин четта Ӏовш. Боху ду иза. Иштта легаш дӀадихкича, иштта хьиджаб юкъа ца до иза. Шуьйра хила дезаш ду. Коьртера хӀума чукхо. Коьртера дуьйна хьан дегӀа хазаллаш цо хьагойтур йоцучу агӀор хила дезаш ду-кх иза. Ваша ламаз ца деш дукха хан яра ша бах, ламаз дӀадолийна ша бах, хӀора буьйсанна лелош санна ощущение яра, каш дуьхьал туьйсуш. ХӀун ду цигахь? Муха делахь а, хьоьга самаве бохуш ду-кх и гӀан, муха делахь а. ГӀенаш муха ду? Пайхамар ша хир вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар дӀадаьлла, ша веанчул тӀаьхьа кхин цхьа пайхамар вогӀур вац. Делахь а бакъдолу гӀенаш хир ду аьлла. Юха пайхамарел цхьа 46-й аьлла ду, цхьа дакъа ду аьлла ду гӀенашкара. Хьуна, иштта хьоьга хьал делахь а, муххале а хьо ламаз, вай ша верг ма вала везаш. Хьуна беш самавеш хила мега Дала. Эй, самавала, вала герга ду хьуна. Хьайн ламаз де, эхарт ма дицде. Каш чу вижа везаш ву хьуна бохург хир ду иза, валлаху таӀала аӀлам. Окху закатах лаьцна подробно вай подкаст йийр ю Дала мукъалахь. Ша Дала и вопрос разбирать деш. Хаттар дукха хуьлу. Бакъара сура дешар дика ду олуш хезнера суна, суна жоп делар бохуш ву со. Если суру прочитать 40 дней, делать дуа, Аллаха дуьхьал жоп лур ду аьлла хезнера суна. Кхаа дийнахь чекхдоккхуш хилча кхачаме дуй иза? Цунна дуьхьал жоп луш ду аьлла, аса иштта хӀума, бакъ дешара жин шех ларвеш ду иза. Цу чохь дуккха деза аяташ ду, оцу Бакъара сура чохь. 40 ден деш дуьхьал жоп лур ду аьлла, ас лаьцна соьга Ӏийна дац, аса дешна хьажа веза. Муха делахь а, мунафикъ нахана хала ду аьлла ду иза, бозбунча лелош болчарна, царна чӀогӀа ницкъ бо цо аьлла ду. Бакъарат суратехь дуккха а цу чуьра аяташ, Аятул Курси уггар дегаза аят ду аьлла деана ду, тӀаьхьа долу кхо аята, Массо а агӀора дукха пайданаш болуш сурат ду и. Хьайга ницкъ кхочу барамехь иза дешча, дина Къуръан дешча, Къуръан дешар, хӀора дийнахь доьшуш Къуръан бусалба стеган цхьа вирд хила деза, ша лелош. Къаьстина Бакъарат тӀехь къахьега луучунна дуккха пайданаш бу цигахь, къаьстина дарбан доьшуш волчарна, цхьа сингаттам болчарна. والله تعالى أعلم وأحكم. Бер дуьнен тӀе даьлча, перепутать йина боху и йоӀ. Цара шайн йоций хуушехь маре елла и. Царна къа хир дуй цунах боху. ДНК подменить йина цара боху. Шайн йоций хуушехь маре дӀаелла боху. ЙоӀ дуьнен тӀе яьлла хилла. И перепутать йина и бер. ТӀаккха и йоккха хилла, маре дӀаелла цара, и шайн йоций хуушехь. Шайн йоцушехь церан дӀаелла бакъо юй, царна къа хир дуй цунах цара? Цунна хьажа веза цигахь. Ну, махьрам, церан махьрам ма ца хуьлу иза, церан ма ца хуьлу и йоӀ, бакъ волу, цуьнан да, дайваш, деда, цара цхьаммо елла еш ма ю маре. ТӀаккха иштта хӀума нийса ца дина цара, муха делахь, гӀалат, доккха гӀалат ду иза. Делахь хьажа веза цигахь, может, реально болу нах керста бу теша, хӀун ду теша, уьш керста балахь, тӀаккха ма бусалба нехан къедо дӀалур ю иза. Уьш, хӀара бусалба ма ю. Цундела хьал отдельно хьажа везаш хьал ду иза. Иштта хадда жоп далур дац цигахь. Валлахь, аша цхьацца хаттарш до, аша чӀогӀа тамашийна яздо, аша соьга деша а ца ло иза. Аша жоп лур дацара, дехар до, аша деша ца ло-кх и хаттар. Зуда ладугӀуш ца хилча, тӀе шуьйра хӀума юхуш ца хилча, шена луъучу агӀор кечлуш хилча, и зуда йита йиш юй боху. Йита езаш ю-кх. Йиш боху, йита езаш ю-кх. И мичара даьлла зуда йита? Кхин хӀун дан деза хьуна цо? Кхин хӀун бахьана боху деш ца хилча, кхин хӀун дийр ду ахь цунна йита ца йитина? Дохха дӀахьажа еза ахь боху деш яцахь. Мегар ма дац иштта гӀийла хила. والله تعالى أعلم. Ламаз ца деш верг керста лоруш ву бохург бакъ дуй? Ламаз ца деш керста лоруш ву боху. Ламаз ца деш верг керста лоруш ву бохург бакъ дуй боху? До, иштта, имам Ахьмада аьлла, иза сихо мегар дац иштта хьолехь, муха ца деш ву аьлла. Ламаз дан деза фарз ду боху, цу делахь кӀадо еш и деш вацахь. ТӀаьхьа дуй хаьа шена, дан деза хаьа шена, кӀадо еш деш вацахь, и керста ву аьлла Ӏеламнах бу те, дукха бу. Имам Ахьмад ву царах цхьаъ, мазхӀаб да. ТӀаккха дуккха дӀабаханчара, хӀинца болчара дукха Ӏеламнаха олуш хилла иза. Делахь дукха болу Ӏеламнаха, кхаа мазхӀаб дай буй цара, иза бусалба вац, бусалба ву эр ду иза, Ӏеса ву боху цара иза. Делахь цхьамма хаа деза, цунна ламаз муха дайта деза боху цара. Бусалбанех кхел ялахь, цо ламаз дан хан дуьту, цо ламаз тоба дойту, ламаз де олу цунга, цо ца дахь, шен чу тӀе волуш вац, цхьа корта дӀабоккху боху цара. Вен веза боху цара. Дуьхьал ваьлларг вуй ца деш. Цундела кӀезгунаш дац шуна: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». Ма декъазло ю-кх, ма бохам бу-кх, ма сингаттам бу-кх, ламаз деш болчарна шен хенахь ца деш. ДӀатуьйсуш, хен тӀехъяьлча деш. А ламаз ца дечарна муха хьукам хир ду аьлла хета хьуна, олу Ӏеламнаха. АллахӀ Ӏалашдойла, والله تعالى أعلم وأحكم. И порчах лаьцна ду и хаттар, и муха, хӀун порча ю и, хьан йина ю и, муха йина ю и, дӀа хьан йоккхуш ю и, ахь цхьа хаттар царна язйина хьадаийтича, цхьа дуьззина цхьа хаттар ахь делча, может, ахь делла хила а мега, юкъахь ас пропустить йина хила а мега, ахь язйина хьадаийтича, ответить хьовсур дара, кхетам ца кхетам бан дика деза. И сурташ хьадогӀуш болх бина, распечатка еш, ахча даккха мегар дуй, хьарам дуй? ГӀолехь дерг, и болх ца бар гӀолехь дерг ду. ГӀолехь дерг, Ӏеламнаха мегий, ца мегий бохуш, къовсам болуш хаттар ма дай иза. ГӀолехь дерг, и болх ца бича гӀолехь ду. ЦӀена дерг деза. Подростковое время, ламаз ледар вара ша. Бахийта шу муха хӀитта деза. Ас хьоьга элира, примерно хьайн мел хан чохь ледарло йина хьажий. Цига хьо ламаз сан цхьацца деш, шиш деш, хьан меттахӀотта хьажа. Алла аьтту бойла. Шен шича зуда ю, еачхьана ламаз деш яц. ДӀа аьлча ца до цо. Сан шича цунга хӀумма ала ца ваьхьа. Ас царна юкъе хӀун ала мегар ду? ХӀума ала мегар дуй? ХӀума ала мегар дуй? Делан хьехар дан деза цаьрга. ЛатӀа ламаз деш, ламаз ца дар дуккха вай да, и керстанал дац аьлла хьаэцча, вай мазхӀаб хьаэцахь а боху ду вай. Дуккха ду массара ма боху иза. Зуда Ӏеса ю хӀетаге, ахь цунах жоп дала дезар ду, аьлла хьехар дан деза. Уллерчара, ваша хуьлийла, шича хуьлийла, да хуьлийла, мелхачара. Юкъа вистхила мегар ду дера. Диканиг де, вониг ма де алар тӀехь ма ду вайн. Мажа нис ярх лаций ала бо окантовка мегаш яц олуш хезнера шена. Мажа нисъяр, мажа в основе ша майра охьахоьцу. Амма Ӏеламнаха олу, и мажа милониг ю аьлла. Окху мочхолш тӀе охьаяьллиг ю баха цара, мажа окху тӀе кхаччалц, чӀенга тӀе кхаччалц цига. Ю мажа. Кхуза тӀехь яга а мажа яц, лаг кӀелахь яга а мажа яц. И дӀаяккхар, нисъяр цхьа, окантовка яр цхьа проблема шу ма дац. И схьа ду шолгӀа. Цхьа раз дӀаяхана чо балахь цхьа иштта, иза тӀехула нисъяр галдаьлла ма дац. Амма гӀолехь дерг расчёска хьокхуш ша майра охьаяхийтар иза уггар гӀолехь дерг ду. Валлаху таӀала аӀлам. Коляски чохь ца могуш зуда ю, ламаз карахь сацалуш яц, ламаз эцар хала ду дегӀан меженаш дика болх беш йоцуш. ХӀора ламазана тем дан мегар дуй цунна боху. Я муха дан деза ламаз, муха эца деза, муха дан деза. Уллехь цхьаъ валахь, ламаз эца стаг валахь, цунна хӀо ламаза, цуьнга оьца оьцича дан деза. Уллехь стаг валахь цунна хаш. Амма и ламаз оьцуш стаг вацахьа, тӀаккха тем дан мегар, суна цунах лаьцна жоп дала хӀуттур вац со. И фатва оьшуш хьал ду иза. Муххалла соьга хӀинца алар дерг ду, хӀу а дай цунна уллехь болчара цунна ламаз, хӀора ламаз эцийта. Эцича гӀолехь дерг ду. Ламаз карахь лаьтташ болуш болу нах буй, царна хӀора ламаз оьцича ду. Основа и ю. Тем тӀе дехьа ваккха, тем дан цара маца магадо. Хьан хи дацахь, я хи ду хьан леладан хьан йиш яцахь. Я цу тӀе кхачалуш хьо вацахь. Оцу хенахь олу цара тем дан магадо цара. Я хиш оьцуш, хиш хьакха дича мегаш, хи хьакха мегаш доцуш лазар далахь. Ӏуьллуш валахь, пролежиш, кхидерг тайп-тайпана хуьлий. Иштта хьолахьа тем дан магадийр ду. Амма иштта аттеш дац Ӏеламнах. Цундела сайх хаьчча, уллехь болчаьрга цхьа хьовш стаг хилла цунна валахьа, цунга хӀора ламаз эцийта деза. Цунна гӀо дан деза. Дацахь уллехь хьовш стаг вацахь, тӀаккха ма хи эца, хьуна тӀекхача хьуна цунна ницкъ хуьлуш балахь. Хьуна ницкъ хуьлуш балахь, тӀаккха ма цхьа кхин хьукам хир ду цунна. Соьга иштта хадош жоп далур дац, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Вопрос. Деша ма деша, по очереди хьавогӀуш ма ву со. Люди Писаниях керст ала мегар дац боху, и муха ду? Керст муха ца олу ахь, керст ала дезаш ду-кх царах. АллахӀ Къуръан чохь керст ву аьлларг, керст вац муха эр ду ахь? «لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة». Керстаналла дина хьуна, АллахӀ кхоъ ву бохучаьрга, Отец, Сын, Святой Дух. «لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم». Керстаналла дина хьуна Дела Ӏийса ву бохучара, жӀаьрдин тӀехь болу. Уьш хьан царна, уьш керст бац аьлча хьо дин чуьра ара волуш долу хаттар ду ма вала Ӏилманах. АллахӀа Къуръан чохь харц керст ву аьлла стага ахь керст ван везаш ву. Ахь ца ваахь, ахь текст такзибу насс вали, текст харцъеш ву. Къуръан чохь деана йолу текст юй харцъеш ву, аят харцдеш волуш ма ву. Бух болуш болу хьадисехь пайхамар керст ву аьлла стаг хуьлийла иза. Пайхамарс такфир дина долу стаг, иза керст хила езаш ву хьуна. Я Ӏеламнах иджмаъ хилла вопрос тӀехь, хьенех, минех, дин чу араваьлла ву аьлла. Иза хьуна керст хийта везаш ву. ХӀун дуьйцу, дийца. АллахӀ реза хуьлда, дас ца ло боху шайн фамилия. Вай. Дас ло ца ло, цунна хоьттуш ма дац иза. Аса хӀун ду, хӀун ду цига, аса кехат тохчигахь, и хӀара ву аьлла, верг тӀевазо йиш ву цигахь. Иза цунна хоьттуш ма дац. СубхьаналлахӀ. Коьртачу гӀо ойланаш яхкар шен лаам болуш хӀумма дац, даций боху. Васвас ду иза, даима цхьа гӀо ойланаш. Васвас ду иза. Хьан бехк ду ахь, ойланаш боху дича, тӀаккха бу хьан бехк. Амма даг чу ойланаш шайтӀа туьйсуш ю дукха хьолехь. ХӀун ойланаш ю? قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس. ШайтӀан гӀонах ларло со, нехан даг чу гӀо ойланаш туьйсуш йолу. ШайтӀа деш васвас ду иза. Иштта хилча, яро туйнаш, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла. Я цхьа динах шеконаш туьйсуш хила, آمنت بالله ربا аьлла, иштта доӀа де. Ша хьо йитан аьлла, юха сахьт дале дохко ваьлла. Йитар дац. Цу юкъахь шина юанца ю бохучунах лаьцна дийца. ЧӀогӀа дукха цхьа сахьт, секунд ахь йитан хьо аьлла, бегашина аьлла, самукъадаьлла аьлла, лууш аьлла, ца лууш аьлла, йитан хьо аьлли, хьан долар яьлла кхунна иза. ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Кхо хӀума дуй, баккъал аьлларг а баккъал ду хьуна, бегаш аьлларг а баккъал ду хьуна аьлла. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. الطلاق والنكاح والعتق. Зуда йитарий, зуда яхийтарий, лайпархат ваккхарий. Йитан хьо аьлла, ас бегаш бора. Ас сайн дош юха эцна, хьан дош дац, хьан кара даьлла и. Уже хьан дош дац, юха эций, ца эций. Я яхийтан аьлла, ас хьаниг никахь деш ву, ас хьенех, минех, ши цӀе, йоӀа цӀе яьккхина. Ас хьоьга яхийтакх аьлла, вукхо ша къобалдина аьлли, всё. ДӀачекхдаьлла-кх иза. А, хӀинца дохко ваьлла, на, да, дац. Яхийтан вукхо ша ялийна олий. Иза чекхдаьлла ду. Цо йитал, цо йитцалц, и хьаьж цунна долахь хуьлуш ю. Иштта лай, ас хьо маьрша ваьккха элла-кх лайга. Цул тӀе, хӀа, ца воккху со. Цунна гӀуллакх ца, маьрша ваьккхина аьлла дош аьлли, чекхдаьлла иза. И кхаа хӀуманна тӀехь бегаш беш бац. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. СемаӀашкара Хедера хаттар ду боху. КӀант вича цхьа уьстагӀ бийна, цхьа 10 шо хьалха. Амма шиъ бен беза аьлла хезнера. Цунах лаьцна аьлла. Шиъ бер суннат ду кӀантана, йоӀана тӀе цхьаъ боь. Амма хьан Ӏакъикъат шиъ бацахь, цхьаъ бийча кхачаме ду олу Ӏеламнаха. Хьайн таро елахь, кхин цхьаъ тӀебийр бу ахь, таро яцахь, ца бийча галдаьлла ма дац. Ӏакъикъат хилий хилла, Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Футбол хьажа мегий, ца мегий, вай хаттар жоп делира шуна вай. Мегий элира вай, хьайн ламаз лар, хенахь лар а деш, хьо хьожуш валахь. Цу чохь цхьа мегаш доцуш долу хӀуманашка, бӀаьргахьа лар бичахьана. ХӀусамненан цӀийнден хӀусам е ала йиш юй, бах цо, кертахь воккханиг ву иза. Иштта аьлча, марзхо ца безарг хуьлуш ю. Ала йиш ю. ХӀунда яц? ХӀоранна основа ю, хӀоранна шен-шен хӀусам хила йиш ю. Иза основа ю. Аса хьожуш дукха валахь вай жиманиг хуьлу кертахь Ӏаш верг. Мохле воккханиг хилча хӀун проблема таро елахь. Кхин хӀусам йича, кхин арабевлча галдаьлла ма дац. Валлаху таӀала аӀлам. 15 шо дуьзначул тӀаьхьа Ӏакъикъат дар тӀехь дац бохург бакъ дуй боху? Иза Ӏеламнаха хӀун боху, иза ворхӀалгӀа дийнахь деш ма дуй иза. ВорхӀалгӀа дийнахь даьлча, хан дӀайолий цунна аьлча, дукхах болчех ца йолу боху. Дас дийр ду цунна тӀера, маца дина, аьтту ца белла-кх ворхӀалгӀа дийнахь, ворхӀалгӀа дийнахь даьллачул тӀаьхьа, бутт баьлча, ши бутт баьлча, Ӏакъикъат, хьайн таро йолчу хенахь оха Ӏакъикъат йийр ду, ворхӀалгӀа дийнахь дар суннат ду. Цул тӀаьхьа дера ка ца яьллахь, хан дӀайолий цунна. Цхьаболчу аьлла хан дӀайола аьлла. Цхьаболчу, цо ша дийр ду аьлла, иза гӀолехь дерг ду. Цундела 15 шо даьлла, ца даьлча ма дац. ХӀунда ца диний, хьайна тӀера дийр ду хьайна лаахь. Так, цу меттехь дӀадерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.